Вирев молян. Инешкипаз, Вере Чипаз, тон марить кода тикше касы, тон неить кода пеште панжи, неемак, марямак, мон ломань, мон эрзя, мон эйдеть. Паз чангодть. Паз чангодть. Паз чангодть. Мордвань кирдивиесь яволявтсь фольклоронь праздникень ютавтомадо. Келя, медьковонь кевейксэце чистэнть юты регионъютконь раськень фольклоронь праздник. Эрзянь койсэ раськень озксось ютавтови кемголмоце чистэнть. Раськень озксось пезэнзэ велявтовсь ачарькодевиця мордвань раськень фольклоронь чик. Раськень, конань арась келезэ, эрямо пингезэ, коензэ, кирданзо, мордвань койсэ сонзэ ули келя культуразо. Те кода истя, косто сон саезь? Раськень озксонь таркас калмо лангсо киштемат. Озксось ульнесь вельмевтезь эрзятнесэ аволь морамга, киштемга, идемевсень ведте симемадо мейле. Течи, зярдо эрзятне пуромкшныть вейс, ледстямга, кить минь истятне? Косто саевинек? Кундамга минек сэрдятнень лемтнень? Пшкадемга Инешкипазонтень? Сюконямга Ине Мааронтень, косо калмазь эрзя масторонь идицятне? Ютамга кедте кедс, наронть ланга, пуромга эрзя ёжонть перька, пшкадемга вейсэ Инешкипазонтень. Те чистэнть минь моратано эрзянь ине моронть, Вирев молян. Кепедтяно эсь эрзянь коцтонть, ине коцтонть, ютань озксонть, кирдивиесь кардызе сонзэ кепедеманть. Вешнесь кескавга, зепка, нелькс, зярдо мукшнызе. Пелян инеморонтькак морамонзо кардась. Минек туртов те аволь ансяк озкс, те виде кортамот эрзянь тевтнеде. Мезе моли мартонок? Мейс ёматано? Мейс эрзякс кортыцятне аламолгадыть? Мейс эйденек эрзякс а кортыть? Тувталонть содатано. Кирдивиесь капши маштоманок, рузыявтоманок. Эрзянь кельсэ тонавтомань таркас, эрзянь келентень тонавтомань таркас, кирдезь панси лепшти эрзянь тевень кисэ мелявтыцятнень. Эрзянь кельсэ кулялопатнень, сёрмапусмотнень, эриванмотнень таркас венти теке ракшане коймесэ мордвань праздник, ярсадо илядо понго. Монень гайнить сёрмадыть эрзятне молемс а молемс те праздникентень. Монь валом истямо. Мольть. Иля вано перькат стелямотнень лангс. Кортак эрзятнень марто, минек тевтнеде. Зярдо ули мелеть, терди ёжот, ознок Инешкипазонтень. Ули мелеть, ютавтык озксонть тонсь, ськамот. Тесэ арась кодамояк пежеть, арсематнесэ минь вейсэтяно. Мон кеман, эрзя, а васоло се шкась, зярдо минь промтано вейс, ютавтомга эсь эрзянь раськень озксонть, эсь моронь моразь, эсь инекоцтало, эсенек койсэ эрзянь ожас лексезь, эсь мода лангсо, эрзянь масторсо. Шумбра ульть, эрзя ломань, ванстык прят. Паз чангодть. Мазыйтян.